Mwananiria twa mathithia urubweru ari ni Purity Richard, na ningetwa Phineas Imana, na ndeto cia Weru thaa 1 ikambiriria thaa icio ciongwa. Baria bochwaite mwanya mwanya na kiama kia Jubilee kaunti ya Tharaka Nithi ni indi babuthitie mucemanio wa gisiasa ntere cia Mara. Bario Professor Erastus Njoka, Gitonga Bongo, Samuel Ragwa na baria ni indi bakurira giti kia MCA ntere cia Mara. Bakimeneria atongeria ba UDA baria bakwiringira ndebe ni boritie akari ni indi batikethire bakiringaira kiama kura, indi bethire baichala muntu ari kiumbe nontu nwe akethira ni indi ebaguna. Martin Mugambi na ndeto ii. Achaitiri rukiri rwa muthenya we munthe barambiria ciacha ciao mbari cia Njukini, mbari cia Kare, kiri gicigo mbunge kia Mara. Mbeu ya Ngai ituragwa no. Atongoria baba ba kiama kia Jubilee barathingatana ikinya gwa ikinya na kuringa ciacha mbari cia Magutuni kiri gicigo mbunge kia Mara gwa gikirukirigwa ruru. Baria batigire batwia, no baguturomba ute? Namera, waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Ngwataniro yaku na Ngai icoke. Murorongo na nkinya muthingatano uyu wa atongoria baba uritongoretue i Professor Erastus Njoka, uragwa nwe gucwaa giti kia ngavana wa kaunti inu. Riu nimenda kumwira tuthiite uthuku muno. Kaunti yetu riria Aragwa ari ngavana 2015, yari namba 11 na maendeleo. Thaa ino kaunti yetu ni namba 46, turi ma mwisho. Tukaremerera gatugwatithanua na ciingi, either tukagwatithanua na Embu kana na Meru twathaka, kana tibu? Ngavana wa tene Samuel Mbae Aragwa amwe na gutuika ari murombi giti kiumbe arathingatana na mbutu ino ya kiama kia Jubilee, akiumbukagira na nkinya kuimburira ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki. Bwaturingirite kura mbega muno, ciacoka ciaingicanua ni mikora. Na umwe mukora ni babaiji, ni bwiji akora bau. Umwe etagwa atia wa mbere? Ati etagwa atia? Ati kare kwao? I wa ciiri? Muthomi wa u? Muthomi wa Njuki? Turibera atiri, abwa bona bubera atiri, kagita ga nturika ni kathiru. Gitonga Kaburu Bongo kiri muthingatano uyu wa nwati atigwa nyuma akirombagira kura. Tutiumba gutura twithitwe mauntu ma thirikari, muntu akibwenagia thirikari. Tuko pamoja? Mbongo no akathi kubukubiria. Tuko pamoja? Na butige bube na wasiwasi. Kuuma mbari cia Magutuni, atongoria baba barabarata na nkinya gutwa kirima, mwanka thokoni ya Iriga kiri wandi ya Muthambi kiri gicigo mbunge gwa giki kia Mara, baramba magema na kuuga ende ikwimburira atongoria ba murengo wa Kenya Kwanza. Mai na urongo mwingi muno. Thaa imwe makarutha meetings tutitanite, kenda gwikara ta turi antu a mai. Riu mumenyerere bau. Nauma Kare umunthi, nethirira antu mati runchi, antu mati barabara, antu mati na stima, antu mati na cibitari. Antu ba Kareke bati guku? Bati guku? Buti baiji? Baburaragia buti toro? Turiuga autini? Autini? Bakirikagiria rugendo rwao mbari cia Iriga, Professor Erastus Njoka arauga ikwarukira ngavana Muthomi Njuki. Kareke Mbiuki atakurekwa i mucia cia Gitonga Kaburu Bongo bakiaragia nkinya cia biama. Muntu akethwa ni muntu muroni, twirane njara. Tuko pamoja? Ni atia tugite atia? Twirane njara. Ni atia gutumana micemanio akiuga Mbongo agutira mucemanio, micemanio rongo. Alo? Ni mega na makathura Bongo, njara iguru. Ni mega na makathura kare kuria waugire professor atigakinye guku angi mwakagira. Ni mega na muntu akugwa. Ii, muntu akugwa. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.